اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 17-гӀа дарс ю. ДӀаяханчу дарсангахьа нажасаташ дӀаяхар дийцира вай, тахана Дала мукъалахь хьайдах, нифасах лаьцна дуьйцур ду вай. فصل, дакъа ду, في الحيض والنفاس, хьайдах, нифасах лаьцна дуьйцуш. أقل الحيض, хьайдан лаххара болуш болу барам, يوم وليلة, цхьа де, цхьа буьйса ду. وغالبه, хьайда дукхачу хьолехь хуьлуш долу хан, ست أو سبع, ялх де я ворхӀ де ду. وأكثره, тӀаккха хьайдан уггаре дукха хуьлуш долу денош, 15 يوما بلياليها, 15 де ду, 15 буьйса ю. أقل الطهر بين الحيضتين, шина хьайдан юккъахь цӀена хуьлуш йолу хенан уггар кӀезиг болу барам, 15 يوما, 15 де ду. وغالبه, тӀаккха дукхачу хьолехь зуда хьайда ца дохуш цӀена хуьлуш долу денош, 24 يوما, 24 де ду, أو 23 يوما, 23 де ду. ولا حد, доза дан а дац, لأكثره, дукха долчун, ай, хьайда да ца догӀуш хила йиш ю алачу вара. أقل النفاس, нифасана уггаре лахара болуш болу барам, доьзалхо винчул тӀаьхьа догӀуш долу цӀийнан уггар кӀезиг болу барам, مجة, цхьа оза аратохарца ду, тӀаккха бӀаьрган натӀо замангахьа и цӀий аратоьхна цӀанъяла йиш йолуш ю зуда. وغالبه, дукхачу хьолехь зударшна хуьлуш долу нифас, 40 يوما, 40 дийнахь хуьлу, وأكثره, тӀаккха уггаре дукха хуьлуш долу денош зударшна нифас, 60 يوما, тӀаккха 60 де ду, ай, 60 де ду. Доьзалхо винчул тӀаьхьа нифас оьхуш долу уггар дукха денош, 60 де ду, 60 де ду. ТӀаккха вай ешнарг кӀезиг кхета хьовсур ду вай. ТӀаккха жайна яздина волчу муаллифо, Дала къинхетам бойла цунах, цо элира: أقل الحيض, хьайдан лахара болу барам, хьайдана, зударшна хьайда догӀуш долу уггаре кӀезиг долу денош, يوم وليلة, 24 сахьт хуьлу иза, цхьа де, цхьа буьйса. Зударшна хьайда догӀуш долу уггар лахара барам цхьа де, цхьа буьйса ду. Цхьа дийнахь, цхьана буьйса да а деана, дӀадала йиш йолуш ду хьайда. ТӀаккха и 24 сахьт хуьлу иза. И цхьа де, цхьа буьйса хӀунда аьлла, мича тӀедоьгӀна аьлла аьлча, Ӏадатехь, Ӏадатна тӀе а тевжина аьлла ду иза. ТӀаккха дукха болу зударш буй, цаьрга хатта а хеттина, цара иштта, иштта ду аьлла, цу тӀе а тевжина аьлла ду, цхьа де, цхьа буьйса аьлла. ТӀаккха وغالبه, дукхачу хьолехь, зударшна дукхачу хьолехь бохург ду, дукха болу зударшна хуьлуш долу хьайдан денош ست أو سبع, ялх де ду, я ворхӀ де ду боху. Ялх дийнахь, я ворхӀ дийнахь хуьлуш ду зударшна, дукха болу зударшна хьайда. وأكثره, тӀаккха уггаре дукха долу денош дуй, уьш наггахь бен хир хуьлуш дац, уггаре дукха долу денош зударшна хьайда хуьлуш долу, 15 يوما بلياليها, 15 де ду, 15 буьйса ю боху. Кхузахь элира цо дӀаволуш, يوم وليلة аьлла. Цхьа де, цхьа буьйса ду аьлла. Нагахь санна, цу цхьана ден чохь, цхьана кхаа сахьтехь хьуна хьайда деана, хьайда деанчул тӀаьхьа, кхин иза ден чохь кхин вообще хьайда да ца догӀуш, и де чекхдаьлла-кх, тӀаккха иза хьайда лур дац. Хьайда ду моьттуш, дитина долу ламазаш дуй, уьш доькъуш дезар ду ахь оцу ден чохь. ТӀаккха цул тӀаьхьа элира кхо, 15 يوما аьлла. ТӀаккха нагахь санна 15 дийнахь хьуна хьайда деана, 16-гӀачу дийнахь а, 17-гӀачу дийнахь а хьуна и цӀий ваӀ воьхуш делахь, иза хьайда лур дац. ТӀаккха вай Ӏадатехь долуш долу цӀий дуй, иза оцу цӀийнах схьакъасталуш ду хьайда, иза зударшна воле хуур ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа элира кхо, أقل الطهر بين الحيضتين, шина хьайдан юккъахь кӀезиг лаьтташ, цӀена лаьтташ йолу хан уггар кӀезигега, 15 يوما, 15 де ду аьлла. И хӀун алачу, ши хьайда дуй догӀуш долу. Хьайда деана, хьайда ца догӀуш, цӀена лаьтташ долу денош дуй, иза 15 де ду уггаре кӀезиг долуш долу. Нагахь санна 15 дийнахь цунна хьайда деанехь, 15 дийнахь цунна, 15 дийнахь цӀена хир ю-кх иза. وغالبه, Дукхачу хьолехь зударшна, дукха болу зударшна, цӀена хуьлуш болу зударий буй, дукхачу хьолехь цӀена лаьтташ болу зударшна денош 24 يوما, 24 де ду, أو 23 يوما, я 23 де ду. Дукхачу хьолехь болу зударшна 24 дийнахь цӀена хуьлу, хьайда ца догӀуш, я 23 дийнахь цӀена хуьлу. Нагахь санна 24 дийнахь хьайда ца деанехь, тӀаккха царна уьш цӀена латтахь, царна хьайда 6 дийнахь хилла, я 23 дийнахь уьш цӀена латтахь, хьайда ца догӀуш, царна хьайда 7 дийнахь хилла. ТӀаккха кхузахь йира цо: ولا حد لأكثره, дукха долчун доза дан а дац аьлла. Кхузахь хӀун ала гӀерташ, цхьайолу зуда шина шарахь я цхьана шарахь хьайда ца догӀуш хуьлу, цхьайолу зуда шен дахарехь цхьа Ӏоза бен хьайда ца догӀуш хуьлу, цхьайолу зуда шен дахарехь цкъа а хьайда ца догӀуш хуьлу ала гӀерташ вара. Ай, хьайда ца дарна барам бан а бац, хьайда ца догӀуш хила йиш ю хьуна ала гӀерташ вара. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху муаллифо: أقل النفاس, нифасан кӀезиг болу барам مجة, тӀаккха цхьа Ӏоза аратохар ду-кх иза. Оьрсийн маттахь аьлча, за один раз и цӀий аратоьхна зуда цӀанъяла йиш ю доьзал винчул тӀаьхьа. ТӀаккха бӀаьрг нардо заманахь цӀий аратоьхна цӀанъяла йиш ю зуда. وغالبه, дукхачу хьолехь 40 يوما, 40 де ду элира кхо, 40 де. Дукхачу хьолехь зударшна доьзал винчул оьхуш долу цӀий, тӀаккха 40 де хуьлуш ду. ТӀаккха кху хьокъехь Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду, Умму Саламат дийцина: كانت النفساء على عهد النبي صلى الله عليه وسلم تجلس 40 يوما, аьлла. ТӀаккха Делан Элча волчу замангахь, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха нифас долу зударий буй, уьш 40 дийнахь ара ца нифас яьлла хьадис ду. ХӀара хьадис Тирмизис дийцина, Ибн Мажа дийцина, иштта Ахьмада дийцина. ТӀаккха цул тӀаьхьа элира кхо: وأكثره 60 يوما, аьлла. Амма дукха болу барам буй, нифас оьхуш, дукха болу барам иза 60 де ду, 60 де ду. ТӀаккха дукхачу хьолехь, дукхачу хьолехь бохург ду, уггаре дукха долу денош дац, уьш 60 де ду-кх, 60 дийнахь оьхур ду-кх нифас доьзал винчул тӀаьхьа. ТӀаккха хӀара жайна доцца хилар бахьана долуш, кху тӀехь цхьа хьахо до, мел доцца яздина ду хӀара жайна, тӀаккха цхьа хӀума ду тидам бан безаш. Масалан, цхьана дийнахь чохь догӀуш долу хьайда ду, масалан, хьажалаш. 2 сахьте хьайда деана, юха хьайда ца догӀуш, 1 сахьт даьлла-кх, юха хьайда деана-кх. И хьайда ца догӀуш даьлла долу промежуток юй 1 сахьт, иза хьайда долуш санна лоруш ду. Цу чохь дина долу ламаз, ламаз хир дац, мегар дац цу чохь ламаз дан. Юха олу вай. Масалан, цхьана ден чохь 2 сахьте хьайда деана, 1 сахьте хьайда ца догӀуш Ӏийна, юха 2 сахьте хьайда деана. И хьайда ца догӀуш хилла промежуток юй 1 сахьт, цу чохь иза хьайда долуш санна лоруш ду-кх. Цу чохь дина ламаз мегар дац, цу чохь ламаз дан мегар дац. Ламаз дан мегар дац, нагахь санна ша хьайдах ерриге дӀацӀанъелла юй, къеггина хаалц ламаз дан мегар дац зудчунна, я марха кхаба мегар дац. До жайна дӀадоладелча лакхахь элира-кх вай, йоӀаршна хьайда дола 9 шо кхаьчча. И 9 шо кхаьчча доладо алар иза примерно аьлла ду Ӏеламчу наха. 100% къеггина аьлла дац иза. ТӀаккха нагахь санна 9 шо кхачале шераш дуй, 7 шо я 8 шо, оцу шерашкахь деана долу цӀий иза хьайда дац. 9 шо кхаьчча, цхьа масех де дисинчу хенахь, я 9 шо кхаьччул тӀаьхьа деана долу цӀий иза уже хьайда лоруш ду. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.